Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Oto znaki Bożej męki. Żółć, plwociny, trzcina, ocet. Gwoździe i żelazna włócznia, która święty bok przebiła. Płyną z rany krew i woda, aby obmyć wszechświat cały. Krzyżu wierny i szlachetny, spośród wszystkich drzew wybrany, żaden las nie zrodził drzewa piękniejszego ponad Ciebie. Słodkie belki, słodkie gwoździe, co dźwigają ciężar słodki. Schyl gałęzie, drzewo wzniosłe, ulżyj członkom tak napiętym. Niechże zmięknie pień Twój twardy, aby na nim ciało Zbawcy i najwyższej chwały Króla nie doznało udręczenia. Tylko Tyś jest godny przyjąć na ramiona okup ziemi i ukazać port bezpieczny dla tonących w wirach świata. Ciebie bowiem krew baranka uświęciła swą czerwienią. Cześć niech będzie Bogu Ojcu i Synowi Jedynemu, razem z Duchem równym obu. Chwała Bogu w Trójcy Świętej, który darzy nas i chroni swoją łaską miłosierną. Amen. Jezus powiedział: smutna jest moja dusza aż do śmierci. Zostańcie tu i czuwajcie ze mną. Jak łania pragnie wody ze strumieni, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże. Dusza moja Boga pragnie, Boga żywego. Kiedyż więc przyjdę i ujrzę oblicze Boże? Łzy są moim chlebem we dnie i w nocy. Gdzie jest Twój Bóg? Pytają mnie co dzień. Rozpływa się we mnie moja dusza, gdy wspominam, jak z tłumem kroczyłem do Bożego domu, w świątecznym orszaku, wśród głosów radości i chwały. Czemu zgnębiona jesteś, duszo moja, i czemu trwożysz się we mnie? Ufaj Bogu, bo jeszcze wysławiać Go będę. On zbawieniem mojego oblicza i moim Bogiem, a we mnie samym dusza przygnębiona. Przeto wspominam Cię z ziemi Jordanu, z ziemi Hermonu i góry Misar. Głębia przyzywa głębie hukiem wodospadów. Wszystkie Twe nurty i fale nade mną się przelewają. Niech Pan udzieli mi we dnie swej łaski, a w nocy będę Mu śpiewał. Będę sławił Boga mego życia, mówię do Boga. Opoko moja, czemu zapominasz o mnie? Czemu chodzę smutny, gnębiony przez wroga? Kości we mnie się kruszą, gdy lżą mnie przeciwnicy, gdy cały dzień mówią do mnie: gdzie jest Bóg Twój? Czemu zgnębiona jesteś, duszo moja? I czemu trwożysz się we mnie? Ufaj Bogu, bo jeszcze wysławiać Go będę. On zbawieniem mojego oblicza i moim Bogiem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen. Jezus powiedział: smutna jest moja dusza aż do śmierci. Zostańcie tu i czuwajcie ze mną. Teraz odbywa się sąd nad światem. Teraz władca tego świata zostanie precz wyrzucony. Zmiłuj się nad nami, Panie Boże, wszystkich rzeczy. Spójrz i ześlij bojaźń przed Tobą na wszystkie narody. Wyciągnij rękę przeciw obcym ludom, aby ujrzały Twoją potęgę. Bo jak przez nas okazałeś im świętość swoją, tak przez nich wobec nas okaż się wielkim. Niech i one uznają, jak my uznajemy, że nie ma Boga oprócz Ciebie, Panie. Powtórz znaki i znów uczyń cuda. Sław swoją rękę i ramię prawe. Zgromadź wszystkie pokolenia Jakuba i weź je w posiadanie, jak było na początku. Panie, zlituj się nad narodem nazwanym Twoim imieniem.
nad Izraelem, którego uznałeś za pierworodnego. Miej miłosierdzie nad Twym świętym miastem, nad Jeruzalem, miejscem Twojego odpoczynku. Napełnij Syjon wysławianiem Twej mocy, a Twój lud swoją chwałą. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Teraz odbywa się sąd nad światem. Teraz władca tego świata zostanie precz wyrzucony. Jezus, początek i wypełnienie naszej wiary, przyjął hańbę krzyża, a teraz zasiada po prawicy Boga. Niebiosa głoszą chwałę Boga. Dzieło rąk Jego obwieszcza nieboskłon. Dzień opowiada dniowi, noc nocy wiadomość przekazuje. Nie są to słowa, ani nie jest to mowa, których by dźwięku nie usłyszano. Ich głos się rozchodzi po całej ziemi, ich słowa aż po krańce świata. Tam słońcu namiot postawił, a ono jak oblubieniec wychodzi ze swej komnaty, cieszy się jak siłacz ruszający do biegu. Ono wschodzi na krańcu nieba i biegnie aż po drugi kraniec, a nic przed jego żarem się nie schroni. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jezus, początek i wypełnienie naszej wiary, przyjął hańbę krzyża, a teraz zasiada po prawicy Boga. Jak potulny baranek, którego prowadzą na zabicie, nie wiedziałem, że powzięli przeciw mnie zgubne plany. Zniszczmy drzewo razem z jego mocą, zgładźmy go z ziemi żyjących, a jego imienia niech już nikt nie wspomina. Lecz Pan zastępów jest sprawiedliwym sędzią, bada sumienie i serce. Chciałbym zobaczyć Twoją pomstę nad nimi, albowiem Tobie powierzam moją sprawę. Przez krew Twoją, Panie, odkupiłeś nas wszystkich. Przez krew swoją, Panie, odkupiłeś nas wszystkich. Z każdego pokolenia, języka, ludu i narodu. Odkupiłeś nas wszystkich. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Przez krew swoją, Panie, odkupiłeś nas wszystkich. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem, bo Ty mnie posłałeś. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze,
i na wieki wieków. Amen. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem, bo Ty mnie posłałeś. Błagajmy Chrystusa, Zbawiciela, który nas odkupił przez swoją śmierć i zmartwychwstanie. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, Ty udałeś się do Jerozolimy, aby podjąć mękę i wejść do chwały. Doprowadź swój Kościół do wiekuistej Paschy. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, gdy byłeś podwyższony na krzyżu, Twój bok został przebity włócznią żołnierza. Ulecz nasze rany. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, Twój krzyż stał się drzewem życia. Udziel jego owoców odrodzonym przez Chrzest Święty. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, Ty wisząc na drzewie krzyża, przebaczyłeś pokutującemu łotrowi. Odpuść nam grzesznym nasze winy. Panie, zmiłuj się nad nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, z powodu własnej słabości upadamy w grzechy. Daj nam nowe życie. Przez zasługi męki Twojego jedynego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.